Ipadas tonggokin hudodingkon pujionku hubamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holongmu lang targanti, goluhku marhitei darohmu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku, sai puji ma. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Haleluya. Riap ma hita jongjong, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha summah nasiam ma naheini marhasoman hitir, ase ulang roh ringisni, gabe magou nasiam i tongah dalan, ai urah do gajak ringisni. Martuah do sagala na marhatengeran bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu, halani itompa, ipaluah, janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop ni uhur pakon holong ni ateiMu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogoi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus, AnakMu in. Amen. Puji hita ma Tuhanta, marhitei mandoding humbani Haleluya, nomor 303, ayat 1, 2, pakon 3. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on, na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon panlanggaron nami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhur nami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihongkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget marringis, anjaha gok holong ni uhurni bani habonaronni, na pahotkon holong ni uhurni hubani halak na marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Amen. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya 356, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na nitubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita hata ni Naibata, mandoding use hita humbani Haleluya 352 ayat 1 pakon 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Damei ni Naibata na tarlobih ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, bani na manjalohon hata hagoluhan in, ase parsimada ma nasiam bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Amen. Bapa inang na maposo ronsi niombah nami sikolah minggu. Hata ni Tuhan na ondos hubanta bani minggunta sadari on, ai ma na tarsurat humbani buku 2 Samuel bindu 9, mamungkah humbani ayat 1, janah iujungi bani ayat 8. Ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Si Daud pakon si Mefiboset. Nini si Daud ma manungkun, adong ope nani tading-tadingan ni Raja Saul, ase hupatuduhkon bani idop ni uhur halani si Jonatan. Jadi adong ma sada juak-juak i rumah ni si Saul hinan, na margoran si Siba, gabe tardilo ma ia hu lobei ni si Daud. Dob ai nini raja Juda ma hubani, atene, ho do na margoran si Siba? Nini ma mambalosi, Ahu do, raja. jabolonmu. Nini raja ai ma, atene, adong ope tading-tadingan ni si Saul, ase hubahen bani idop ni uhur na humbani Naibata. Nini si Siba ma mambalosi raja ai, adong ope sada anak ni si Jonatan, repat do naheni duasi. Dob ai nini raja ai ma hubani, ija do ia? Nini si Siba ma mambalosi raja ai, tonggor ma, i Lodebar do ia, tondok bani si Makir, anak ni si Amiel. Dob ai isuruh Raja Daud ma suruhanni, laho mangalopi hun rumah ni si Makir, anak ni si Amiel na hun Lodebar. Jadi dob das si Mepiboset anak ni si Jonatan, anak ni si Saul humbani si Daud, mandodok ma ia manobasi. Tapi nini si Daud ma, Mepiboset, nini ma mambalosisi, ijon do ahu, jabolonmu. Nini si Daud ma hubani, ulang ma ho mabiar, ai sihol bahenonku do bam idop ni uhur. Halani si Jonatan bapa mondi, anjaha sihol paulakonku do bam ganup tanoh ni si Saul ompung mondi, anjaha rapkon ahu ma ho tongtong mangan. Jadi marsombah ma ia, lanjar nini ma, ise ma ahu jabolonmu on, ase pala ma parumpakkononmu baliang na matei songon ahu on? Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus anak-anak kami sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Baik. Minggu ini topik kita adalah yang namanya mansarihon halak na disabilitas. Peduli dan mengasihi saudara-saudara kita yang disabilitas. Apa itu disabilitas ataupun yang sering disebut dengan difabel? Mereka adalah yang mengalami gangguan ataupun keterbatasan secara aktivitas, baik secara fisik ataupun juga dalam keterbatasan di dalam melakukan, termasuk cara berpikir. Maka dengan keterbatasan ini, mereka sulit untuk melakukan yang namanya aksi. Maka kondisi ini sebenarnya mau mengingatkan kita sekaligus pada minggu ini adalah bagaimana kita untuk lebih boleh berkontribusi dengan mengasihi mereka. Anggo sonari i GKPS on manegoran difabel yang dikelola oleh RBM, kita sedang membuatnya suatu panti di Bulu Pange, Kecamatan Raya, ataupun na dohorkon Humenek Raya. Ada banyak. Dan di Distrik 7 baru saja dilantik ini untuk panitia yang namanya menangani di kelompok difabel, dan khusus laporan Praeses Jabodetabek sudah ada anak-anak kita 54 orang. Tapi kalau di Resort Kalteng, Kaltengsel, belum ada yang kita temukan. Nah, maka humbani kondisi ai idah kita, kita juga mau melihat dengan teks ini. Anggo ipardete hita teks on antara persoalan ni si Daud pakon si Mefiboset, ini mau menunjukkan adalah menebar kasih dan menyingkirkan sakit hati. Kenapa? Halani persoalannya adalah antara Daud dengan Saul, ini yang sangat luar biasa. Daud terus dimusuhi oleh Saul karena dirasa cemburu, karena Daud diangkat raja oleh Tuhan sendiri. Sehingga Saul merasa terganggu, terjadi kecemburuan, sehingga berulang-ulang kali merancang dan berniat untuk mau membunuh Daud. Tapi beberapa kali terjadi, termasuk dengan peperangan Amalek, bahwa sebenarnya Daud punya kesempatan mau membunuh yang namanya generasi daripada Saul, tapi Daud tidak pernah melakukannya. Nah, on ma na ididah kita bahwa aha na sihol hatahonon marhitehon ni ambilanta on, rupa-rupanya kalau di Israel yang namanya perang itu ada suatu istilah yang dinamakan dengan genoside. Genosida itu adalah mau menghancurkan sampai ke akar-akarnya atau mau menghancurkan sampai kepada keturunan-keturunannya, dengan tujuan supaya mereka tidak ada kesempatan untuk membalas dendam, supaya mereka tidak lagi boleh dimunculkan ataupun mereka akan lenyap daripada permukaan bumi ini. Ai ma na somal dengan istilah genosida yang terjadi di Israel. Tapi Daud sangat berbeda. Saul punya anak yang namanya ini Jonatan, dan anak Jonatan adalah sahabat daripada Daud. Anak Jonatan inilah yang bernama Mefiboset yang isebut bani ambilanta on. Maka ididah hita, aha do na binahen ni si Daud hubani si Mefiboset? Apakah Daud mengingat-ingat bagaimana tingkah laku daripada ompungnya yang berniat mau membunuhnya? Maka marhitehon ni ambilanta on, Daud menunjukkan dua sikap yang sangat luar biasa. Bagaimana dia sebagai raja yang memimpin Israel pada waktu itu. Sikap na pertama ididah hita, ai ma songon na isobut bani ayat na parlobei. Ibasa hanami. Nini Daud ma manungkun, adong ope nani tading-tadingan ni Raja Saul, ase hupatuduhkon bani idop ni uhur halani si Jonatan. Masih adakah keluarga yang menjadi keturunan daripada Saul? Supaya apa? Supaya saya menunjukkan kasih setia. Halani aha? Karena si Jonatan. Jonatan adalah sahabat, adalah menjadi pengingat bagi dia. Adong dope hape sidingaton. Artinya aha? Hita haganup bapa inang age na maposo, sekejam-kejamnya mungkin untuk melihat seseorang, maka menjadi perenungan bagi kita, sai adong do na madear sidingaton. Sai adong do na madear na boi mambaen malas uhur. Sonaha pe gutul ni jolma ni, tetap ada yang diingat yang terbaik. On ma na ididah hita, artini na gabe persoalan sebenarnya bahwa kalaupun Saul punya sikap yang seperti itu, tapi perbuatan Jonatan sebagai sahabat saya, saya tidak akan pernah melupakannya. Yang kedua, ai ma songon isobut bani ayat 7. Nini Daud ma hubani, hubani siapa nini? Hubani si Seba, ai ma parorot ni si Mefiboset. Aha ma ihatahon? Ulang ma ho mabiar, ai sihol bahenonku do bam idop ni uhur bani si Jonatan bapamondi, anjaha sihol polakonku do bam ganup tanoh ni si Saul ompungmondi, anjaha arapkon ahu ma ho tongtong mangan. Inilah aksi yang akan segera dilakukan oleh Daud hubani si Mefiboset. Tindakan yang dilakukan Daud ada tiga tahapan. Na parlobei songon isobut, ulang mabiar, jangan takut, sebab aku menunjukkan kasih setiaku. Biasanya ketika bermusuhan yang muncul, pasti rasa takut yang muncul. Tapi parlobei ma ihatahon, ulang mabiar. Bayangkon hita, ketika kita sedang dalam kondisi keterburukan, karena cacat itu adalah sangat luar biasa, ketika kita sedang juga, nah, anggo isobut kan marponop sidea mencari tempat aman untuk di Lodebar, tapi mereka dicari dengan mengatakan, "Jangan takut." Mungkin ini juga yang kita alami pada saat ini. Sebenarnya secara tidak langsung hita pe marponop, marponop i rumahta bei, karena kita belum bisa beribadah untuk tatap muka. Ada keterpurukan sebenarnya bagi kita. Tapi on ma homa ni hata ni Tuhan, ulang ma nasiam mabiar, jangan takut hai kamu kuria GKPS Palangkaraya. Karena apa? Tuhan masih mengasihi kita. Jadi kita takut karena tidak bertemu, persoalannya mungkin itu adalah sangat rendah. Na paduahon, aku akan mengembalikan kepadamu segala ladang Saul. Oh, kan luar biasa do on. Sihol paulakonku hubam haganupan tanoh ni ompungmondi. Sebagai orang yang sudah tidak punya kekuasaan, biasanya mereka akan mengambil alih haganupan harta-harta warisannya. Tapi Daud bani panorang on sihol maulakkon, dia akan mengembalikan itu secara utuh. Artinya hak mereka, nama mereka akan terurai tetap secara utuh. Bayangkon hita, sanggah kondisi keterpurukan dengan keterbatasan ini, mungkin terbatas ma homa ni age pansarianta, terbatas uang masukta, terbatas homa ni mungkin aktivitasta, tapi Tuhan mangkatahon, sihol paulakonku do hubamu haganup tanohmu ondi. Tanoh bagi mereka itu adalah harta warisan yang sangat berharga. Halani hita manggoluh i tanoh on. Bahkan ada yang mengatakan bahwa tanah itu juga adalah bagaikan rahim seorang ibu yang melahirkan kehidupan. Halani marhiteihon ni tanoh do hita boi marsuan-suanan, marhiteihon ni tanoh do ase dong bah, semua itu kita nikmati dari tanah. Na patoluhon, na patoluhon isobut, engkau tetap makan sehidangan dengan aku. On do na luar biasa. Anjaha rapkon ahu ma ho tongtong mangan. Coba bayangkan, sudah dia merasa tidak diperhitungkan, dia sudah merasa sebagai orang buangan, tapi Daud mangkatahon, rapkon ahu ma ho tongtong sameja makan. Minggu lalu kita sudah jelaskan, orang yang sudah semeja makan itu adalah harkat dan martabatnya diangkat setinggi-tingginya. Harkat dan martabatnya diperhitungkan sangat luar biasa. On ma na binahen ni si Daud. Halani ai hubani hita ganup bapa inang, age pe lang sapanganak hita. Lang ongga partonggoan be hita mulai bulan 3 kan? Lang marpesta olop-olop hita, biasani rup mangan do. Tapi bayangkon hita, hita rup mangan sonari torus pakon Tuhan i rumahta. Rup mangan melalui ibadah. Rup mangan ma torus marhiteihon ni boi rup martonggo laho mangan secara bersama-sama. Ai anggo lang do mungkin, maaf, mungkin age hubani hita parhorja. Sektor 1, sektor 2. Tarolos ma partonggoan laho sektor 1 anggo ari Rabu, sektor 2 tarolos partonggoan anggo ari Jumat. Mungkin berdoa di rumah secara bersama-sama, frekuensinya pasti akan berkurang. Tapi panorang on, setiap hari semakin banyak waktu yang bisa kita gunakan. Nah, on ma na ididah hita, sungkun-sungkun, apakah Daud melupakan tindakan-tindakan rancangan untuk membunuhnya yang dilakukan oleh Saul? Sesungguhnya tidak. Tapi Daud punya hati yang sangat murah sekali, sehingga dia memberikan yang namanya pengampunan. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Ku tahu. Nah, begitu dia. Tuhan sudah lebih dahulu mengampuni kita, sehingga kita juga harus siap untuk melakukan pengampunan. Nah, on ma na ihorjahon ni si Daud. Nah, halani ai do kita, kita juga sekaligus bertanya, apa sih motivasi sehingga Daud memang benar-benar mau membela habis-habisan Mefiboset sebagai orang-orang yang tidak diperhitungkan? Nah, ididah kita rupanya bahwa Daud punya motivasi mau mengangkat harkat martabat seorang yang difabel, orang yang sudah cacat. Karena apa? Mefiboset itu juga menjadi cacat ketika dia sedang digendong si Seba pada waktu perang Amalek, dan di situlah meninggal bapaknya. Waktu itu Mefiboset masih berumur 5 tahun. Ijai ma madabu si Mefiboset sehingga kakinya menjadi patah, dan itulah yang menjadikan dia cacat seumur hidup. Mefiboset mungkin cacat secara kaki, secara pamatang, tapi mungkin kita bani panorang on tidak secara fisik, tapi mungkin dengan cacat-cacat yang lain, artinya ada kekurangan yang mungkin membuat kita terbatas. Mungkin kita mencari tempat aman di Lodebar sehingga kita membatasi jarak barangkali. Tapi on ma homa na ididah kita, bagaimana Tuhan untuk mau melihat semua peristiwa ini. Bahasa on sihol mangkatahon hubani hita ganupan bapa inang, gambaran ketidaklayakan seperti yang dirasakan oleh Mefiboset. On ma homa ni na ididah kita, prinsip ni sebagai halak na porsaya. Terkadang kita merasa tidak layak untuk mendekati Tuhan, tapi Tuhan sendirilah yang mendekati kita. Saat kita merasa di dalam keterbatasan dan merasa di dalam keberdosaan, Tuhan akan senantiasa mencari dan mencari. Tuhan akan senantiasa mengasihi dan mengasihi. Maka sesungguhni penyadaranta hubani haganupan keterbatasan, hubani haganupan keberdosaanta ai, itulah bukti yang begitu luar biasa sebenarnya bahwa cinta kasih Tuhan tidak pernah berkurang hubanta. Halani ai hubani hita haganup bapa inang, kehidupan tanpa mengampuni mungkin kita akan susah. Tapi marhiteihon ni ambilanta on, kehidupan yang siap mengampuni, halani Tuhan pe ihatahon do sonai, ampuni ham ma sidea, ai lang ibotoh sidea na hinorjahonni ai. Maka demikian halnya lah juga kita mansarihon hasomanta na difabel, sekaligus juga mari kembangkan sifat pengampunan i tongah-tongah ni kehidupanta siganup ari. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Ketika Mefiboset merasa sebagai orang najis dan orang berdosa karena bapaknya Jonatan, ompungnya Saul sudah kalah di dalam peperangan, tapi Tuhan mencari melalui Daud sehingga Mefiboset menjadi anak yang sangat berharga i tongah-tongah ni kehidupanni. Sonai ma homani hanami. Hanami pe merasa gati do kurang berharga ketika ada pergumulan, ketika hanami mandopakon berbagai persoalan, sehingga respon kami terkadang sangat buruk untuk memberikan yang terbaik hubani Tuhan. Tapi ipaingat Ham hanami bani minggu sadari on untuk menghargai, bahkan berkontribusi untuk menghargai hasomannami na ibagas kondisi difabel. Pasu-pasu Ham sidea, pasu-pasu Ham na matorasni, keluargani, untuk tetap memberikan pendampingan yang terbaik, bahkan untuk boleh memberdayakan dengan segala keterbatasan. Halani terbatas bukan berarti tidak mampu untuk berbuat apa-apa. Halani holong ma Ham Tuhan, togu Ham haganup hanami, ase lambin totap hanami untuk martoruh ni uhur marhaodoran hu Bamu. Sonai homa haganup kuriaMu, bapa inang na maposo, kawahkon Ham haganupan i tongah-tongah ni kehidupan nami na mungkin buei terselubung halani bahat persoalan na ialami hanami. Sehingga marhiteihon ni hataMu, hu Lodebar pe si Mepiboset laho itorihi Ham do, maka ija pe parponopan nami secara paruhuran, Tuhan melihat dan Tuhan tahu tentang semuanya. Halani ai gabe malas ni uhur ma hubannami hataMu on, janah gabe semangat na bayu. Pasu-pasu Ham hanami bani horja nami siganup ari, pasu-pasu Ham horja ni tangan nami, sehingga marbuah na ramos untuk tetap semakin peduli hubani hasoman nami. Sonai homa niombah nami na sedang ibagas pergumulan, na marsikolah, na manorih horja, terkhusus na menanti pasangan hidup, togu-togu Ham sidea. Niombah nami na dohor, na dohor bannami. Age pe lang tarbahen hanami marjumpah ganup tingki, tapi dengan iman kami menyatakan bahwa Tuhan juga menjagai mereka. Holong Ham Bapa, age hubani haganup kuriaMu na marmalas ni uhur bani saminggu on, marmalas ni uhur halani jumpahan pasu-pasu, halani jumpahan malas ni uhur i tongah-tongah ni kehidupan, tarlobih marmalas ni uhur halani pertambahan usia, pertambahan malas ni uhur halani haganupan iuseihon Ham pasu-pasuMu na gok. Ajari Ham hanami untuk semakin mampu menghitung hari-hari kami dengan bijak, sehingga mengalami malas ni uhur torus bani goluh nami. Sonai homa ni hasoman nami na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samas J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jenara Boru, sonai ge Bapak Gading. Kawahkon Ham sidea, sonai ge keluarga, bere Ham semangat, ase totap sidea mampu mambere pendampingan na terbaik. Holong Ham Tuhan, bage do rencana nami pribadi lepas pribadi, sonai age kuria demi kuria, kawahkon Ham haganup hanami on bani na mamparayak, bani haganupan perjuangan nami, ulang ipaturut Ham hanami berjalan sendiri, tapi togu Ham, ase totap hanami martenger ni uhur, totap hanami marhaondosan pitah hu Bamu. On ma tonggo na piniondos nami ibagas Jesus Tuhan na mangkaholongi hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu, galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Amen. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Ham ale Tonduy Napansing na dob pabangkitkon hanami gabe saksi ni Kristus. Domma roh Ham hu tongah-tongah ni pargoluhonnami laho mambobai hanami hubani harosuh ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus. Ajari Ham ma hanami, ase lambin isadari hanami na ibobai Tonduy Napansing in do goluhnami hubani harajaonMu. Mangelek ma hanami hu Bamu, ojur Ham ma hanami, ase tangi anjaha pambalosi bani parsuruh ni TonduyMu. Halani goluh na sonin do iharosuhkon Ham hubannami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Sebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma na dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Syalom ma banta haganupan. Syalom, selamat Minggu pa-16 dob Trinitatis. Horas ma.